Club Junta, building better Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Tikhale pano tikukambirana nkhani zathu zikulu ndiye mukhale pamenepa musatalikire. Nkhani yanga yoyamba ikhala kusekedwa kwa Shoprite mboma limene lasavubwa, komanso kusekedwa kwa Lujerity Estate mboma limene lasavubwa, komanso ndikhale pano ndikukambanso nkhani ya mapasipoti kuti zafikapo ku immigration mboma limene lasavubwa, komanso tikhale pano tikukambirana nkhani za mafuta, kusowa kwa mafuta galimoto mboma limene lasavubwa, ndiye mukhale pamene pamusatalikire yayi. Koma ndisanalunjike konseko ndikupasireni nkhani ya mnyamata uja Patrick Teputepu kuchokera ku Phalombe. Inu anthu aku Phalombe kwa TA General Phalombe North, mukavotere Patrick Teputepu, musakavotere aja amene atenga katapira iyayi. Ena aja ife tafufuza muno Mphalombe atenga katapira ndikuti kwa chikhwaya chichagama ndiye bwino bwino musavotera amene wakupita kukatapisa kwa gama nkumapangira kampeni ndalama zawo. Akazavoteredwa kuno kwathu azafuna kuti akabweze ndalama zimenezo kwa gama. Tiye tikavotere Patrick Teputepu, ndipo chizindikiro chake ndi nkhokwe yozaza ndi chimanga. Ndikunena anthu aku Phalombe kwa TA General sub TA Kasongo, tiye tikavotere ameneyi Patrick Teputepu, musavotere awo amene atenga katapira. Chizindikiro chake ndikuti ndi nkhokwe yozaza ndi chimanga. Ndifikenso bwanji boma lija la Thyolo kumene konso kwa TA Kapichi, TA Ndalama, makamaka Mangunda constituency, tiye tikavotere Hastings Kajomba. Tisakavotere aja iyayi amene adatibera ma ID, komanso ziwani kuti kuno usiku kwawo nkumachinjiri. Ndipo chizindikiro cha Hastings Kajomba ndikuti ndi njigo. Tiye tikavotere Hastings Kajomba, anthu aku Thyolo Mangunda constituency. Ndibwere bwanji pa mayuja Martha Minandi akuka ukonso kulikangala, kunena kuti inu anthu akuno kulikangala ngati mukufuna kuti kwathu kuno kusinthe kwa TA Mwambo, tiye tikavotere mzimayi ameneyi kwa TA Nkagula, osayiwalanso TA Nkumbira. Tiye tikavotere Martha Minandi akuka, ndipo chizindikiro cha mayi ndiloko. Mosatayisana nthawi ndithamangirenso kumeneku kumangochi Idrisa Pongolani Kazembe, kumeneko ku Lutente. Tiye tikavotere mnyamata amene Idrisa Pongolani Kazembe pa 16 September, ndipo chizindikiro chake ndi loko. Ndithamangirenso bwanji kwa TA Nkanda kumeneko kumulanje, makamaka kuja kwa Nogwe, kwa Ng'ong'ola, osayiwalanso kujanso kwa Chanje. Tiye tikavotere Foster Kapanda Kansala pa 16 September, osachita mistake. Bwanji sopano mundilole kuti nditambasule bwino za Lujerity Estate imene yasekedwa mu boma limene lasavubwa. Lujerity Estate ikupita kwawo chifukwa chonena kuti akuti nkhani za chuma sizikuyenda bwino kuno ku Malawi. Ndiye mafuna ndikufunseni ino anthu akumulanje,
mwaonatu mavuto amene tikhale nawo. Ku estate kuja tinkathamangisa mafailo kumapeza ya mchere. Sopano amene wasekayo kampani tilowera kuti pa 16 September tiyeni mukavote mwa mzeru, musakavotere boma la Asavubwa chimene chuma chake chikujikhama, chuma chake sichikuoneka bwino. Tiyeni tikavote mwa mzeru. Mwamva kunena kuti Shoprite ikusekedwa. Ife amunyanane ndi atolankhani athu titathamangira kumeneko kafusa Shoprite, anena kuti muboma limene la Asavubwa chuma sichikuyenda bwino, mwachoncho aganiza kuti abwerere kwawo. Anthu onse amene amagwira ntchito ku Shoprite yathu kuno ku Malawi, anthu onsewa ndiye kuti akhala malova. Inu nonse amene magwira ntchito ku Shoprite ndikupemphani kuti tiyeni mukavote mwa mzeru, musakavotere boma la Asavubwa, boma limene makampani sopano akusekedwa. Munaonanso shopu ija yayikulu ya gemu idasamuka kuno ku Malawi chifukwa choyendesedwa chuma chathu chojikhama mboma limene la Asavubwa. Ndiye mafuna ndikuuzeni kunena kuti osakavotera Asavubwa pa 16 September tiyeni tikavote mwa mzeru. Tidandauliranenso pano nkhani ya mapasipoti. Anthu ambiri adwala muno Malawi, akapita ku immigration pano pa mapasipoti kulibe. Inu nonse amene mumapangisa mapasipoti, malaisensi, tiyeni tikavote mwa mzeru. Taona ni chitengere boma limeneli nkhani ya mapasipoti sinayende bwino yaye. Kuno kwathu mapasipoti akhala kuyende kamojikhama chifukwa cha boma limene la Asavubwa. Tiyeni tikavote mwa mzeru pa 16 September, osakavotera Asavubwa. Tikambenso nkhani ya mafuta. Ifetu paja tikati tagula mafuta timafuna titenge ana tithamangire nawo ku chipatala. Koma taona nisopano ma filling station mulibe mafuta munyengo eno ya kampeni. Akufuna cholinga choti zipani zina zisakwanise kupanga kampeni. Mwaona Asavubwa zimene akuchita, mafuta akusowa cholinga choti zipani zisathamange pa ground. Ndiye mafuna ndikuuzeni kuti Asavubwa awa pa 16 September musakawa pase voti, ndipo Asavubwa awa ndi amantha. Tiyeni tikazichose nkhobwezi pa 16 September, nkhobwezi zimene zazuza Malawi, nkhobwezi zimene zapangisa kuti ziko lathu likhale lomvesa chisoni, komanso ife anthu a ziko la Malawi tikhale lomvesa chisoni. Taona chipani cha DPP chitapereka manifesto. Aino manifesto abwino kwambiri, manifesto kongola kwambiri. Ndimanena kuti manifesto a chipani cha DPP iya itaona manifesto abwino kwambiri, osati manifesto ankhobwe zinazo. Tiyeni pa 16 September tonse tikavotere chipani cha DPP chimene chabweresa manifesto abwino kwambiri, tikachose boma la Asavubwa. Asavubwa manifesto yawo adatuza kuti ati tizinyengana kwambiri, azitipasa ma 500,000. Asavubwa manifesto awo adakambamo kuti atazamanga ma flash toilet m'maskulu onse aziko lino la Malawi. Asavubwa manifesto awo adakambamo kuti achinyamata azalembedwa 3 miliyoni. Asavubwa manifesto awo
amanena kuti achinyamata azapasa 10 miliyoni azayambire business. Zonsezo mutaziunikira Malawi muzione kuti zonsezo nzonama. Koma manifesto achipani cha DPP atangotuluka anthu ambiri ayamikira kwambiri. Manifesto okhawo amene aonesa kunena kuti ayi mulibe kuzikweza, koma sopano Profesa Arthur Peter Mutharika akubwereranso pa mpando ndicho linga choti akonze zonsezi zimene tikukumana nazozi. Mukazaona mashoprite akusekedwa muziwe kuti chuma chikujikhama. Mukazaona ti Lujere Estate ikusekedwa muziwe kuti chuma chajikhama. Mukazaona ma filling station mulibe mafuta muziwe kuti chuma cha Malawi chajikhama. Ndiye tiye tikavote mwa mzeru pa 16 September. Koma abale enu nkhani ya mapassport ndiye yavuta sopano. Abwanta sagulu kunyinda awa tisaname atikwana kwa basi. Tiye tikavote mwa mzeru pa 16 September. Osakachita mistake pa 16 September muzizi wakuti tajachiteze. Tagona ma filling station makampani ndamene wakusekedwa wapalibe cha nzeru. Mboma limene lasavubwa bwentishane pamene pamunali ndine 1 DJ Road ne. Kapena kuti munyanane. Koma ndisana choke pano ino anthu akupalombe kwa TA General. Ndanena kale kuti mukavotere Patrick Teputepu, musakavotere awo amene akutenga katapira kwa gama. Inu anthu akuthyolo mukavotere Hastings Kajomba, chizindikiro ndi Njigo. Ndipo Patrick Teputepu chizindikiro ndi Nkhokwe. Ndipo Kansala Kapanda kuchokera kwa Nogwe, chizindikiro ndikuti ndi Ambulera. Mai Martha Minandi akuka kuchokeranso kuja kulikangala kuzomba. Amene chizindikiro chake ndi loko. Tikafika kumangochi tiye tikavotere Idrisa Pongolani Kazembe. Nayenso chizindikiro chake enso ndi loko. Kumene kotu ndikuti kulutende kumangochi. Bwanji tishane pamene pamunali ndine 1 DJ Road ne. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.